היינט הייבן מיר אן א סעריע מייסטער פון אידישן ווארט, וואו איך וועל זיך טיילן מיט די צוהערערס מיט מיינע באליבסטע קורצע דערציילונגען אויף אידיש. אנהייבן וועל איך מיט מיטן מייסטער, מיט מיין באליבסטן שרייבער פון קורצע דערציילונגען, שלום עליכם. שלום עליכם דער מייסטער פונעם אנטיקלימאקס, איז אין די ערשטע צוויי דערציילונגען וואס איך האב אויסגעקליבן, צוויי אנטיסעמיטן און סטאנציע באראנאוויטש, וועט דער לייענער האבן דעם דעם זיס ביטערן טעם פון שלום עליכם'ס אנטיקלימאקס. די ערשטע דערציילונג, צוויי אנטיסעמיטן, פונעם באנד ארעמער און פרייליכע, געשריבן אין יאר 1905. מאקס בריליאנט איז א גערייכערטע לולקע. ער פארט פון לאדזש קיין מאסקווע און פון מאסקווע קיין לאדזש עטליכע מאל אין יאר. ער איז באקאנט מיט אלע בופעטשיקעס אויף די וואקזאלן, אויסגעבינדן מיט אלע קאנדוקטארן, געווען שוין אין די טיפע גובערניעס, דארט ווי א איד טאר נישט זיין מער ווי 24 שעה, געשוויצט אין אלע אוטשאסטקעס, אויסגעשטאנען אונטערוועגנס גענוג בזיונות, נישט איינמאל זיך געערגערט, אפגעגעסן דאס הארץ, און אלץ איבערן אידנטום. דאס הייסט, נישט איבער דעם וואס ס'איז פאראן א אידנטום, נאר דערפאר וואס ער אליין איז, נישט אויסגערעדט זאל זיין, א איד, און נישט אזוי דערפאר נאך וואס ער איז א איד, ווי דערפאר וואס ער האט מחילה א אידיש אויסזען. אט דער צלם אלוקים, אוי דער צלם אלוקים, אויגן שווארצע גלאנצנדיקע, האר אויך שווארצע גלאנצנדיקע, אמת'ע סעמיטישע האר. אן אויסשפראך א געהרגעטע, אן עכטע א אידישע, מיט א חש, און דערצו א נאז, אוי א נאז. און ווי אויף צו להכעיס איז אונזער העלד באשטראפט מיט א מין פראפעסיע, ער איז א קאמי-וואיאזשאר, וואס ער מוז זיך ארומפירן מיט דער נאז איבער דער וועלט, און דווקא רעדן, און דווקא א סך רעדן. מען זאל אים זען, הייסט עס, און מען זאל אים הערן. קורץ, ס'איז אויף אים א רחמנות. אמת, אונזער העלד האט זיך נוקם געווען אין דער בארד, אנגעטוהן זיך און אויסגעפוצט, טאקע נאר ווי א כלה, פארדרייט די וואנצעס ארויף, זיך פארלאזט א לאנגן נאגל, און געטראגן א שניפס, אשר לא שניפסו אבותינו, זיך געוואוינט צו די מאכלים וואס אויפן וואקזאל, אויסגעלאזט זיין גאנץ ביטער הארץ צום דבר אחר, זאל אים אנגיין דעם חזר כאטש האלב וואס מאקס האט אים געווינטשעוועט בשעת ער האט אים פארזוכט צום ערשטן מאל. און וואס טויג אייך גרויס, ער האט זיך איינגעשטעלט דאס לעבן און האט אנגעהויבן עסן ראקעס. פארוואס זאג איך ער האט זיך איינגעשטעלט דאס לעבן? ווייל אייערע שונאים זאלן אזוי וויסן פון זייער נאז ווי מאקס בריליאנט האט אפילו אנגעהויבן צו וויסן ווי אזוי מען איז זיך נוהג מיט ראקעס. צי מען שניידט זיי מיט א מעסער, צי מען שטעכט זיי מיט א גאפל, צי מען עסט זיי גאנצערהייט. און פון דעסטוועגן, נאך די אלע גליקן, קען זיך מאקס בריליאנט נישט אויסבאהאלטן מיט זיין אידישקייט. נישט פון אייגענע און נישט פון פרעמדע. מען דערקענט אים ווי א בייזן שילינגער, פונקט אזוי ווי דעם פארשאלטענעם קין, און מען גיט אים צו וויסן אויף יעדן טריט און שריט ווער ער איז און וואס ער איז, ס'איז אויף אים א גאט'ס רחמנות. נאר אויב מאקס בריליאנט איז געווען אן אומגליקליכער מענטש ביז קעשענעוו, איז נאך קעשענעוו נישט געווען צון אים קיין גלייכן. טראגן אין זיך טיף אין הארצן א גרויסן ווייטיק און שעמען זיך מיט אים, דאס איז א מין גיהנום וואס נאר דער קען אים פארשטיין ווער עס פילט אים. מאקס האט זיך געשעמט מיט קעשענעוו גלייך ווי דאס וואלט געווען זיין קעשענעוו. און טאקע עפעס גאר ווי אויף צו להכעיס האט מען אים פונקט אין יענער צייט וואס נאך קעשענעוו ארויסגעשיקט אהין אין יענע מקומות קיין באסאראביע, און ער האט געפילט אז דא הייבט זיך אן פאר אים א נייער גיהנום. קארג האט ער זיך אנגעהערט פון די דאזיגע שיינע מעשות דארט ביי זיך אינדערהיים. קארג האט אים געקאכט דאס הארץ, פארלאפן מיט בלוט, אויף די רציחות וואס מ'האט אזעלכס נישט געהערט אויף דער גאנצער וועלט. ער וועט דען פארגעסן יענעם טאג, בשעת איינמאל אין שיל האט מען געמאכט אן אל מלא רחמים אויף די הרוגי קעשענעוו? אלטע אידן האבן דעמאלט געוויינט, ווייבער זענען געפאלן חלשות. געוויס האט זיך אייך געטראפן אמאל פארן אין באן פארביי אן ארט פון א קאטאסטראפע. איר ווייסט טאקע גאנץ גוט אז איר קענט זיצן רואיג. נאכאמאל אזא אן אומגליק, א קאטאסטראפע, אויפן זעלבן ארט וועט זיך נישט טרעפן. נאר איר דערמאנט זיך אז אטא דא האבן נישט לאנג געקאטשעט זיך בארג אראפ איין וואגאן נאכן אנדערן, און דא האבן מענטשן געלייגט דעם קאפ, דא האבן געטרישטשעט ביינער, גערינען בלוט, געשפריצט מארך, איר זענט זיך מחיה אז איר פארט אריבער דאס ארט בשלום. מאקס האט געוויסט אז דא אין די מקומות וועלן זיין אַ סך דיבורים, מיט מימרות, מיט מעשׂות, מיט זיפֿצן, מיט קרעכצן פֿון אייגענע, און אָנצוהערענישן מיט שטעכווערטלעך פֿון פֿרעמדע. און וואָס נענטער ער איז געווען צו יענע מקומות, האָט ער אַלץ מער געזוכט מיטלען, ווי אַזוי צו אַנטלויפֿן, אויסבאַהאַלטן זיך פֿון זיך אַליין. געקומען שוין גאָר נאָענט, האָט ער תּחילת געוואָלט בלײַבן זיצן אין וואַגאָן איינער אַליין. נאָך דעם האָט ער זיך באַרעכנט און איז דווקא אַראָפּגעשפּרונגען מיט נאָך פּאַסאַזשירן אויפֿן וואָקזאַל, דווקא צוגעגאַנגען צום בופֿעט מיט אַ ברייטקייט, ווי אַ מענטש, וואָס ס'איז אים שטאַרק אויפֿגעלייגט אויפֿן האַרצן, דווקא געמאַכט אַ שנעפּסל, פֿאַרביסן מיט די אַלע גוטע זאַכן, וואָס אַ ייִד טאָר נישט פֿאַרטרינקען מיט אַ גלעזל ביר, פֿאַררייכערט אַ ציגאַר און איז צוגעגאַנגען צו דער שאַפֿע, וווּ מע פֿאַרקויפֿט ביכער און צײַטונגען, און דערזען ליגן דאָס שיינע אַנטיסעמיטישע בלאַט פֿונעם שיינעם אַנטיסעמיט קרושעוואַן מיטן שיינעם נאָמען בעסאַראַבעץ. דאָרט, אין יענע מקומות, דאַרפֿט איר וויסן, וווּ עס באַקט זיך דאָס דאָזיקע שיינע בלאַט, ליגט זיך עס גאַנץ רואיק. קיינער נעמט דאָס נישט אין האַנט אַרײַן. די דאָרטיקע ייִדן נעמען דאָס נישט, ווײַל ס'איז מוקצה מחמת מיאוס. און נישט-ייִדן האָט זיך עס שוין צוגעגעסן. ליגט זיך עס דערפֿאַר בשלום אין שאַפֿע און דערמאַנט נאָר דעם עולם, אַז ס'איז פֿאַראַן אויף דער וועלט איינער אַ קרושעוואַן, וואָס רוט נישט, וואָס שלאָפֿט נישט און וואָס זוכט מיטלען, ווי אַזוי צו באַהיטן און באַוואָרענען און באַשירעמען די וועלט פֿון דער געפֿערלעכער קרענק, וואָס מע רופֿט זי ייִדישקייט. מאַקס בריליאַנט איז טאַקע דער איינציקער, וואָס איז צוגעגאַנגען צו דער שאַפֿע און האָט זיך געהייסן געבן אַ נומער בעסאַראַבעץ. צוליב וואָס, למשל? אפשר צוליב דעם אייגענעם טעם וואס ער האט זיך געהייסן דערלאנגען ראקעס? און אפשר האט ער טאקע געוואלט זעהן וואס שרייבט עפעס אזא כלב שבכלבים וועגן אידן? ס'איז א סברה זאגט מען אז ס'רוב אנטיסעמיטישע בלעטער לייענען סעמיטן, דאס הייסט מיר טאקע אליין מיט אונזער כבוד. די בעלי בתים פון די בלעטער ווייסן דאס גאנץ גוט און גייען מיטן גאנג אז דער איד איז טרייף נאר זיין גראשן איז כשר. בקיצור, אונזער מאקס האט געהאנדלט א נומער בעסאראבעץ, אריינגעגאנגען מיט אים אין וואגאן אריין, אויסגעצויגן זיך איבער די באנק און איבערגעדעקט זיך מיטן בלאט, ווי מ'דעקט זיך איבער למשל מיט א קאלדרע אדער מיט א פלעד, און בשעת מעשה איז אים דורכגעפלויגן א מחשבה. וואס וועט זיך א שטייגער קלערן א איד למשל, אז ער וועט צוגיין און דערזעהן א מענטשן ליגן אויסגעצויגן און איבערגעדעקט מיט א בעסאראבעץ? געוויס וועט שוין קיינער נישט קומען אויף די געדאנקען אז דא ליגט א איד. אן אידעע כ'לעבן, א טייער מיטל אויף פטור צו ווערן פון אידן און בלייבן אקעגן נאכט אויסגעצויגן איינער אליין ווי א שררה אויף א גאנצער באנק. אזוי האט זיך געטראכט אונזער העלד, און בכדי זאל שוין טאקע קיין בן אדם נישט וויסן ווער דא ליגט, האט ער זיך איבערגעדעקט מיטן בעסאראבעץ איבערן פנים, פארשטעלט די נאז אויך, מיט די אויגן, מיט די האר, מיטן גאנצן צלם אלוקים, און ער האט זיך פארגעשטעלט א בילד ווי אזוי ביינאכט קריכט א איד מיט אסאך פעקלעך אין וואגאן אריין, זוכט נעבעך אן ארט אויף צו זעצן זיך, דערזעהט ער, ס'ליגט א פארשוין מיט א נומער בעסאראבעץ איבערגעדעקט, געוויס א פריץ, און געוויס א רשע אן אנטיסעמיט, און אפשר טאקע קרושעוואן אליין. שפרינגט ער אוודאי נעבעך אפ, דער איד מיט די פעקלעך, שפייט אויס דריי מאל, און ער, מאקס, בלייבט אליין, איינער אליין ווי א גראף, איבער דער גאנצער באנק. כ'לעבן, א טייער מיטל, נאך בעסער ווי א מענטש זאל פלוצים אין וואגאן באקומען די כאלערע. דער דאזיגער פלאן געפעלט אונזער מאקסן אזוי שטארק, אז ליגנדיג אונטערן בעסאראבעץ צעלאכט ער זיך אזש. און א מענטש, דארפט איר וויסן, אז ער האט איבערגעביסן, פארטרינקען מיט א גלעזל ביר, פאררייכערט א ציגאר און ליגט אקעגן נאכט אין וואגאן איינער אליין אויף א גאנצער באנק, אויסגעצויגן ווי א גראף, איז אים גוט צו לאכן. שאַט, לאז זיין שטיל. אונזער העלד מאקס בריליאנט, דער קאמי-וואיאזשאר, וואס פארט פון לאדזש קיין מאסקווע און פון מאסקווע קיין לאדזש, ליגט איינער אליין אויף א באנק, צוגעדעקט מיט א נומער בעסאראבעץ און כאפט א דרימל. לאמיר אים נישט שטערן.